Cześć chłopy, mam dzisiaj dla was Fire, a to troszkę wam pokażę co innego. Znalazłem Fes Tajna Givera od górali, której miano jest Ciupaga. Jożek znalazł, że ono tu ma takiego knyfla. Jak ja tego knyfla cisnę... Maksimum Ciupaga. No, nie dokładnie to, że chciał. O ku... PEGI 16. Prorok tu jest! Rozproszyć się! Dalej tu! Rozproszyć się! A nie! Idę naprzód! Otaczamy cel! Czekajcie na czysty strzał! Widzi go kto? Prorok! Rzuć broń! Nie pozwólcie mu się ruszyć! Rzuć swoją broń! Witamy w nowym świecie. Takim samym jak ten stary. Wideo gryfne, ale czy nie jeszcze fajniejsza byłaby opcja pogrania w Crysis 3? A można, albowiem ja zostałem zaproszony na owy pokaz przez EA Polska, który odbędzie się 2 lutego w Warszawie i co lepsze, mam możliwość zabrania tam jednego z was, którego, jak można się było domyśleć, wyłonię w drodze konkursu. A na czym on będzie polegał? Już tłumaczę. Mianowicie wy w formie filmiku, który następnie przyślecie mi w odpowiedzi wideo do tego filmu, prezentujecie, która z dotychczasowych serii z części Crysisa była według was najlepsza. Czy to była jedynka, czy może jej multiplayer only wersja, czyli Crysis Wars, czy może była to dodatek prequel Warhead, czy może była to część druga, która z tych i dlaczego, czyli jakie feature'y, że tak powiem, cechy się wam najbardziej podobały, czy na przykład może lubiliście tą swobodę w dżungli, czy możecie miejską dżunglę wolicie bardziej, czy podobała wam się bardziej fabuła w pierwszej części, która polegała, prawda, na walce z obcymi na opuszczonej, prawda, wyspie, czy jednak może walka w niszczonym przez kosmitów Nowym Jorku. Jak to zrobicie? Czy będzie to krótki filmik a la nutshell, czy długi, może z poważniejszym komentarzem? To już wszystko zależy od was. Filmiki wysyłacie 25 stycznia, czyli następnego piątku, wtedy ja wybieram według mnie najlepszy, kontaktuję się poprzez wiadomość na YouTubie ze zwycięzcą, tam ustalamy, że tak powiem, szczegóły. Nie musicie się martwić kosztami dojazdu, czy, że tak powiem, zakwaterowania tam w Warszawie, czy też wyżywienia. Impreza pokryta w całości przez EA, tam będzie możliwość zagrania, oczywiście oprócz zobaczenia będzie możliwość, co najważniejsze, zagrania w Crysisa 3, zarówno singla, jak i multi, no i spotkania się ze mną, no to chyba najważniejsze, nie? A i długi tłusty biznes, oprócz konkursu, jak wiadomo 18, 19 i 20 stycznia na terenie miasta Katowice na Górnym Śląsku Oberschlesien będzie miał miejsce IM, czyli Inter Extreme Masters, na którym nie mogę być, jako że pomimo, że nie jestem szczególnym fanem ani LoL'a, ani StarCrafta, ta impreza jest niecałe 13 km ode mnie, no i nie mogę się tam nie pofatygować. Massive impreza z fajnym klimatem, tak więc będzie możliwość spotkania się, pogadania o okołogrowych klimatach, czy też ogólnego, bliższego zapoznania się, prawda? Nie lada okazja. Myślę, że może być fajnie. A jak ktoś nie wie, legałem się Katowice, niech się badnie na landkarta i Blank będzie wiedział. Nie widzę problemu. Czymcie się.